Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, 6 Parteien, csv, d'DP, d'LSAP, déi gréng, d'Piraten an déi Lénk, wollten hei en Zeeche setzen. En Zeeche setze géint Haass, en Zeeche setze géint Diskriminéierung, en Zeeche setze géint Gewalt. An Zäiten, wou den Toun ëffentlech ëmmer méi schaarf gëtt, ëmmer méi aggressiv an ëmmer méi virulent, gëllt et geschlossen do ze stoen géint all déi Aussoen, déi gemat ginn, ob dat an der Sprooch, ob dat un de Réseaux sociauxen ass oder op all deenen aner Punkten. Et ass grad komesch, 80 Joer hu mer de 27. Januar gefeiert, datt et eriwwer war mat Vernichtungslageren, an elo schwätze mer erëm vu Vernichtung. An dat, Där Dammen an Där Hären, dat ass de falsche Wee an dat ass de falsche Message. A grad elo ass et wichteg ze soen, Mat eis ass dat net méiglech a mär si geschlosse géint all déi Aussoen, déi do vu Vernichtung schwätzen, egal watereng Zort vu Leit et gëtt, egal watereng Relioun déi Leit hunn, egal watereng Astellung déi Leit hunn. Vernichtung däerf net d'Léisung sinn. An dofir, Där Dammen an Där Hären, léif Frënn, ass et wichteg, en Zeechen ze setzen. Villmools Merci.